Saluton, carai abonantoi de Esperanto Televidilo. Hodiaŭ ni invitas finfine belan onklon. Do ni unue petu al li si prezenton. Bonvole, Rico! Bene, dankon, saluton Ella, saluton al ciui. Mi estas Rizzo, mi estas esperantisto kiu loĝas en Britujo, inter Londono kaj Oksfordo. Mi naskiĝis en Italujo, sed mi loĝas en Britujo ekde multaj jaroj. Jes, kaj mi estas, kiel vi diris, mi estas onklo en la programo Ekparolu, kaj mi faras kelkajn aliajn aferojn en Esperantujo, do eble poste ni povas paroli pri ili. Yes, dankon, bone. Do, kie vi ekscis Esperanton en la komenco? Ah, do, kie mi eksciis pri Esperanto? Mi ĉiam sciis pri Esperanto ekde miaj lernejaj jaroj. Do en la fino de mia lernejo, do antaŭ ol iri alla universitato, do nun antaŭ multaj jaroj, mi eksciis pri Esperanto de profesoro Pedro Aguilar sola. Li estis sufiĉe konata esperantisto, kiu bedaŭrinde mortis pasintan jaron. Sed li estis instruisto pri la hispana en mia lernejo. Do, kiam mi estis tie, li kompreneble bonege parolis Esperanton, kaj li instruis al multajn li instruis al multaj Torinan, do homoj kiuj loĝis en mia urbo. Do li en tiu jaro li decidis fari kurson en la lernejo. Do kutime li instruis al multaj junuloj en la Esperanto-centro, sed tiam li decidis instrui en la lernejo. Do al junuloj kiuj ne sciis pri Esperanto, li petis permeson della lernejestro. Kai la lernejestro diris jes, kial ne? Do tiam mi faris kurseton, mi ĉeestis kurseton pri Esperanto. Je la fine della kurso estis diplometo. Kai mi amikiĝis kun kelkaj aliaj junuloj, kiuj bone parolis Esperanton. Sed poste venis la universitato, poste venis multe da viaggiado tra Europa por la lavoro, poste venis la familio, poste dalla vivo passis, cioè la iaro i passis, do mi reconatigis con Esperanto antaŭ kelkaj jaroj, do fakte mi relernis ĉion, mi komencis de la komenco, mi faris bazan kurson en 2017. Do en 2017 mi informiĝis pri Esperanto ĉi tie en Britujo, pri la Esperanto-asocio, pri lokaj kluboj, mi aliĝis al la asocio kaj mi komencis fari korespondan kurson. Kaj jes, post tio venis multaj aliaj aferoj, kompreneble. Do estis longa respondo, ĉar ĉiam kiam la homoj demandas al mi: "Kie vi, kie, kiel, kiam vi ekkonis Esperanton?" Estas du tempoj, ĉu ne, en mia vivo. Do, jen. Wow, yes, tre historie, historiese. Jes. Mirinda Jes. la conto por mi. Jes, kaj mi estas tre felice, ĉar do precipe en la tuta Esperantujo, sed precipe en Italujo, kiam oni diras, da de kiu vi lernis? Ah, mi lernis de Pedro Aguilar. Ah, ci vi diras, ah, bonega instruisto, li multege faris por Esperanto en Italujo, sed ĉie li multege
instruis kai helpis homo in examenigi estis tre activa in la Itala Esperanto Instituto do iesto estis tre bona comenzo con bonega instruisto por mi tiam sed ancau pli lastatempe mia unua instruisto estis alia bonega Esperanto parolanto ci tie in Britujo temas pri Malcolm Jones kiu anche estas instruisto pri lingvoj kaj bonega Esperanto instruisto do mi estis tre bonŝanca. Yes, mi envias vin. Yes, do mi bone vidas ke vi nun tre fervore laboras por nia afero Esperanto. Do kiel vi kiel fervore laboras por Esperanto? Do estas ke mi laboras en diversaj kampoj, mi supozas, ĉu ne? Do mi provas kiel eble plej multe kunlabori kun Esperanto Asocio de Britio por antaŭenigi Esperanton ĉi tie en Britujo por helpi al novulo in Britujo ci tie do mi instruas ene de la cursoi kiuin EABO organizas ene la Esperanto domo do eble du tri foio in iare estas semain fina in cursoi dum la pandemio compreneble ni ne povis fari tion sed ni daurigis tia in curso in en la interreto doni faris la curso in en per la interreto en la interreto nun tempe mi instruas ancau en la Londona Esperanto Clubo do fin fine ili captis min mi provis ne esti captita sed ili captis min do mi instruas ni diru mes nivelan curso nella mes nivela en la mes nivela parto do progressiga curso non tempe la curso la cursaro della Londona Clubo estas tre successa estas homoi en Britujo en Europo kai tra la tuta mondo kiu cestas la interreta e curso do mi instruas tie sed la comenzo estis alia ĉu ne post ol mi esperantistigis mi faris senpagan curson mi faris progressivan, mi cestis progressigan curson, post tio mi aligis al Ecparolu, alla programma Ecparolu, kiel genevo, compreneble, post unu iaro, mi supposas, post pli mal pli unu iaro, mi trapassis la care examenoin, ie la C1 nivelo, kai ne tro longe postio la redaktoro de educado.net kaj de Ecparolu Katalin Kovacs proponis al mi farigi onklo do tiu estis antaŭ eble du aŭ tri jaroj nun mi forgesas do mi estas nun kiel vi ĉu ne unu el la plej occupitai geonti en la programma. Do, kai tio estas belega, belega esperto, cer ciam estas tre bele helpi alia in esperantisto, cio ne, ie ciu nivelo, do, tion mi misciatas, do, yes, do, mi estas onklo en Ecparolu, pro mia interesigemo al libroi, mi de nove antau quelca iaro eble estis ie la fino de 2010 mi affiscis du o tri commento in pri libri en la interreto eble in Facebook mi ne plu memoras do la redattoro de UEA Facila Anna Lowenstein captis la pilcon captis mia in commento in do pro tio che si besonis responde zulon pri unu el la rubricoi en UE en la reteio UEA Facila ci proponis al mi ĉu vi volas farigi redaktoro precipe de tiu rubrico do pro tio mi verkas articoletoin pri libroi precipe pri
pli facila i libroi, progressiga i libroi, ne nur, sed precipe, porche la lernantoi, progressantoi, povu legi pri libroi, cae povu legi facilain articoloin, do ciui povas helpi ilin. Do tiu estas nur unu parto de la pli granda reteio UEA Facila, ciu nun tempe estas tre populara cun lernantoi, se ne nur, cun lernantoi, cun progressantoi, cun instruistui, chiui usas, cioè l'articolo in por helpi al sia i lernantoi. Kai chi mi volevo dire? Yes, do post la comenzo della reteio venis propono de Derek Usono chiu proponis che ogni voclegu l'articolo in donde nun ni presca uciam voclegas l'articoloi, do ni scherzis in vi cae mi antaue, cio ne, cia, ni diris che eble homoi pli conas mian vocion ol mian visagion, cio ne, cae mi sciatas trion. Yes. Certe. Do yes, do mi voclegas l'articolo in tie. Cae, do yes, estes multe, do lastatempe mi comencis, io mette cun labori cun Pola Retradio, Pola Retradio estas la nuntempa versio de Pola Radio, cioè no, nuntempe Pola Retradio proponas podcastoin de siai radio elsendoi, nuntempe ne plu estas radio elsendoi, estas podcast elsendoi, do mi legas articoloin por ili tie, Kai yes, fakte mi ecz devis kiam vi proponis al mi la intervjuon mi rigardis do kion mi faras ĉar kelkajn aferojn mi ecz forgesas ĉu ne do yes sed estas tiuj estas la plej gravaj krom eble unu kiun ni ne parolis sed eble estas aparta afero kiu estas la interlingvistika studo ĉu ne do eble vi volas scii pri tio mi ne scias. Wow, mirindai, mirinde, mirinde belle che molte vi lavoradas nun. Yes, no, yes. Mi devas lerni chi el diri ne, cio ne? Cioè mi ciam diras yes, Yes. chiam homo i proponas. Fiesta fiesema. Yes, no, yes. Sed mi credas che do, chi è questo studio di raggio? Ciui, se vi provas contribui, contribu, cioè, do, cai, provu contribui en la maniero chi è questo play bona por vi, cioè, por via i capabloi, cai anche la maniero chi è questo play utile, spereble, cioè, por homo i chiui besonas ti un helpondo. Yes, mirinde, do une mis problemas. En Londona Clubo, do mi anca poi ricevas la informoin de la Londona Cluba cursoi, do vi nun tempe instruas progresantain curso por Esperanto, do ni pake volas pli detale aŭskulti tian kurson, do kiom da homoj kunvenas kaj per kiu maniero vi gvidas, do ili kiom multe progresadas, do bonvole rakonti al ni. Yes, do, yes, volonte. Do, mia contribuo jus comenzigis. Do, sed mi povas mallonge paroli pri la cursaro. Do, kiel mi diris, gi estas suffice successa. Multaj homoj partoprenas, partoprenis, kaj daŭre partoprenas. Multaj homoj progresas, ĉu ne? Tra la niveloj, kaj tiu estas belega afero, kiel mi diris, ili venas de ĉiuj partoj de la mondo. Do, eble la Londona Klubo ŝatus, se estus pli da homoj
de Londono au de la regiono, sed estas quelcae, sed ne multege da homoi, sed estas homoi in Britujo, ciui partoi d'Europa, cae de la mondo. Do, mia curso, do, la nivelo estas lezionu in ciui nivelo, do, por tut comenzantoi, cae por la comenzantoi oni dividas la nivelon en du niveloin, in due subnivelli, tutto cominciando e che poste la sama instruisto sequas tiu in cominciando in io mette pli alta livello, se tiu estas ancora la cominciante livello, ni diru A1, A2, cioè ne se ni volas paroli pri la ker niveloi, che poste estas la progressiga i niveloi dopo 1 1 2 2 plus ni diru kai ti è in un tempo estas 3 parte kvar classoi char la sta tempe startigita curso estis tro successa do estis tro da homoi chi voli spartopreni kai estas malfacile instrui al tro granda gruppo, cioè ne en la interreto, cioè ne do estas malfacile, do pro tio oni volis crei novan gruppo, kai do nun kai mi estas la instruisto por tiu nova gruppo, do nun estas kvar gruppo prima al pli je la nivelo ibo 1 bo 2. La cursoi dauras la tutan jaron, sed la jaro estas dividita en tri trimestroin. Kai do nun tempe ni comencis la duan, cioè de januaro gis marto, do kutime estas settembro gis decembro, januaro gis marto, kai aprilo gis junio, cioè kai poste oni pausas por la somero. Do tio signifas che ni havas inter dec kai dec du lezionoin, kai mi instruas en la vespero de Londono, interesse la instruisto e ne ciu instruisto estas en Londono au en Britujo. Eble la plei multo estas en ne ciu, do estas instruisto en el Usono, el Danlando, kai eble ciu alia estas en Britujo, sed non mi forgesas. Do estis ancau alia instruisto, do compreneble ni ciu havas nian propran laboron, cio ne do ne ciu estas tie ciam la tutan jaron, sed yes. Kai kie progresas la curso? Do mi instruas la progresantoin, do tio signifas che ili jam suffice bone conversazias, suffice bone regas la lingvon, povas legi articolon, en via facila o en la en nia revuo e cioè in contatto in esperanto coto po sed ili ancora besonas clarigoin grammaticain do tion non i faras pri la plei ticlai partoi della lingvo e kai mi kutime dividas la lezionon en tri partoi do grammaticai clarigoi post estas comuna legado chiu povas helpi al tiui grammatica e clarigo iau alia i grammatica i punto i kai poste estas libera conversazio cio ne char tio estas estas tio kio non i povas plei bone fari la interreto cio ne char ni estas distanze do yes kai la Londona Club estas tre felice che la cursaro esta successa, che esta homoi, chiu venas, revenas, volas pli profundigi en esperanton, coto po, do, yes, do tio, jen cio. Sed mi, chiel mi dires, mi provis nesti captita, cio ne, chiel instruista, uh-huh. Sed ili, fin fine ili captis min, do, ne, mi scherzas, mi shategas helpi homoin instruante al hili, helpante ilin cotopollo, yes. Do ili estas ciui rodonanoi? Ne, ne, dankon, compreneble, mi ne, facte ne, ili
Do, exemple mia gruppo mi havas homo el Usono, Britujo, kai aliai partoi de Europa, Germanujo, Franzujo, Pollando, Hungarujo. Do, comprenebile la horoi de della lezionoi estas taugai au ne estas taugai por ciui tra la mondo, cioè ne do comprenebile exemple la plei multo della lezionoi ocasas en la vespero de occidente Europa, do tio signifas la tagmeso en Americo, cioè ne kai la meso della nocto en Coreuio, Japanuio, Australio, cotopo. Do ne ni ne havas nun tempe asiano ya australiano e cotopo. Kai por la usonanoi dependas ciu ili povas cesti lezionon dum la tagmanĝo, cioè ne. Do pro tio estas precipe europanoi kai kelkaj americano, o usonano, o canadano, o mexicano, e quanto po'. Yes. Kai estas kelkaj el Britujo, cioè ne, kai comprenebile vi povos esti ie ain, cioè ne, vi ne devas esti apud Londono. La Londona Clubo okazigas kelkaj eventoj, cestajn, se digi nun tempe ili ne estas lezionoj, ili estas lud vespero, i rencontigio, i prelego, i cotopondo. Ciu leziono i estas en la interreto, kai tio estas pli facila afero por organizi, cioè. Yes. Yes, mi penso che la Londona Clubo pone agadas por ni ciui, tre, tiui ciui tre emas lerni Esperanton, sed ni ne povas bone trovi e kiu livello ni devas partopreni, sed nur kelkaj bazaj, sed aliaj progresantoj, kien aŭ al kiu ni devas preni la bonan lecionon, sed Londona Klubo bone sindediĉe agadas por ni ĉiuj, do tion tre impresas min. Yes, mi konsentas, yeah, dankon. Yes, vi pravas, do estas sufiĉe da fainai differenzoi, cioè inter la niveloi, do quancom estas malfacile eletti a kiu nivelo mi devus esti, pro tio che estas tiom da niveloi oni povas fari tion, do yes. Exemple por kiam la gruppo kiun mi instruis l'antava gruppo, chiam gi estis tro granda, uno e la criterioi, cioè por dividi la gruppo en du gruppoin, estis iom taxi la nivelon de ciui, do nun ni havas pli cohera gruppo en ciu classo, do tiu, cae tiu estas bona afero por ciui, cioè se la differenza estas tro granda, la tre bona i lernanto i kai la se estas comenzanto isto se la nivelo estas tro mal simila tio povas esti gena au mal facila ciu ne por ciui por la instruisto por la lernanto i ciui kiu estas en la giusta gruppo au kiu ne estas en la giusta gruppo do yes estas tre grave fari tion do yes yes Ne nun, char ne esta suffice da homoi, sed antaue ni faris ancau conversaziaen, gruppoin, cae facte tion mi faris. Estis unu au du au tri homoi, cui faris conversaziaen gruppoin, cae comprenebe tiui lezionoi, intercitilo in estas lezionoi, sed ili estis pli flexibla i cioè ne gravis la temo no oni ne correctis ne oni ne nepre correctis homoin se ili eraras quanto poco quanto poco no. Yes estas multa che poi estas lego do legad lezionoi lezione in cui oni legas libroin
che foi estas curso i por mercado, cioè do yes, estas bona fero, la fero progressas. Ni semas kai semas. Yes, do mi tre gioias vidi la informon. Yes, fakte dum pandemio mi plurfoje povas la okazo partopreni en diversaj letaj renkontiĝoj aŭ konversacia leciono, sed jes ĉiam havas problemon, do unu homo devas dividi do laŭ la kriterio, sed kiu nivelo? Ĉar jes, en unu tempo samtempe ni kunvenas, sed instruisto tute ne scias kiu nivelo la lernanto nun estas, do ili sed ili iom malfacilas. Do komencantoj volas paroli multe kaj sed samtempe kune progresantoj kune estas, do tio problemo troviĝas ofte, sed mi pensas ke la klubo tre diverse, tre kolore bone solviĝadas je tia problemo. Yes, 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 do ni provas, yes, yes, sed yes, vi pravas, estas tre malfacile. Char yes, esta estrema facile en la interreto, cioè ne, mi vidas, exemple mi organizas ancau, cioè esta in rencontigio in por mia loca clubo, kai ni estas ni diru la satellita grupeto de Londono, cioè ne Londono estas urbego, sed kie mi loĝas pli mal pli unu horon for, do mi creis locan gruppo anche in un tempo ni avas bela in successa in rencontigio in caffè io i cotopò sed comprenebbe en tiu i rencontigio e vine povas diri ah tio estas por comenzanto au ah nur por spertulo ah nur por progressanto in cotopò do en tiu i gruppo povas esti eble minezias sep hoc homo au dec au quin au de quin ciu estas iem al sama i niveloi sed en tiui rencontigio i estas pli facile, cioè ne, cioè vi estas tie, cioè este, do vi povas malrapidigi vian parolado, mi povas doni tempon al tiu homo por paroli, vi povas fare alia in afera. Exemple, en unu passinta rencontigio, ni avis tut comenzanto, cae chiam mi diras tut comenzanto, mi volas diri che tiu homo neniam parolis esperanto antaŭe, preskaŭ neniam lernis, ĉu ne? Imagu homo kiu estas je la komenco de Duolingo, tiu homo vidas la apon, ah, mi lernos esperanto. Do tiu homo venis al renkontiĝo kaj ili ne parolis la lingvo, ili parolis nur la anglan, kaj li diris, sed bonvolu ne haltigu vian paroladon por mi au ne parolu angle, ili diris parolu en Esperanto, kaj mi provos, mi klopodos aŭskulti, ĉu ne? Eble mi respondos en la angla, sed mi volas ke vi, kaj tion ni faris, kaj estis tre tre bele, ĉu ne? Do ni sukcese. Do ni ne paroligis tiun homon, sed ni auscultigis, cioè ne, do estis bona comenzo anche un por tio. Se tiai aferoi estas tre malfacilai en la interreto, cioè ne, do yes, estas grave che ni havu kiel eble plej unueca, cioè ne, samsimil nivela gruppo, vi pravas, yes. Bene, do diru al ekparolu, do vi bone vidas ke vi tre multe nun laboras por ekparolu, ĉu vi havas tian liberan laboron? Do jes, mi povas elekti mian propran tempon, ĉu ne? Do bedaŭrinde do pro la economia situazione estas tre bona en la mondo, en Europa, in Britujo, kaj fakte jes, mi havas mian propran firmaon kaj ĝi suferis pasintan jaron,
Kai yes, mi pro tio che mi laboras por mi mem, mi devas iu pli mi laboras, des pli mi espereble en spesas. Do yes, do bedaurinde Esperanto suferigis iomete mian propran profesian vivon. Sed generale mi povas plani mia in venonta in du tri semainoi, kai tion mi faras, do che poi mi pensa chi è il mio successo, chi è il mio povis fare tio sed nur pro planado, cioè ne do mi planas kai mi metas, fakte mi ne metas multege da tempo en mia agendon. Pasintan jaron mi miris che mi havis tiom da genevoi, char vere mi metis du horoin en ni diru eble mardo en la malfrua postagmezo kai du horoin en jaudo de nove la malfrua postagmezo. Mi ne instruas en ekparolu en la vespero, mi ne instruas en la mateno, char mi devas labori. Do sed mi estis bonŝanca, mi supposas, char ni diru iu genevo provis, do faris cestis la unuan, kai poste ili shatis, do mi faris plura in alia in sessio in cun tiu sama genevo. Non c'è, do, kai tiu estis bona affero. Yes, do, mi neniam metas, do, mi scias che, eble anche vi scias che estas alia i geoncoli, c'è, ne, chiui, au estas emeritoi, au havas pli da tempo, do ili metas la tutan tagon au la tutan matenon postam. Tion mi ne faras, do mi miris che se mi metis du horoi, ne et che poi et unu horo, char tio estas du sesio, ĉu ne? Kaj la sesio plenigis, ĉu ne? Do bone, me tio estas bona. Tio signifas che la genevoj serĉas min, ĉu ne? Do kaj estas bona afero, do. Yes. En 2012, yes, mi fakte en la pasinta du jaro, cioè en 2000 ne 2012, che la tempo passas en 2012, mi volis diri. Kai io mete anche en 2012 mi faris multa in sessio, infatti mi festis mian ducentan session pasintan semai, non do est. Applaudo, Adia, è stato onclo. Do, yes. Sed ne estas kun multaj, do ali flanke kelkfoje ne nun sed en la pasinteco mi ne memoras ĉu vi ĉeestis, sed estis kelkaj renkontiĝoj de la geonkloj, ĉu ne? Kaj Katrin diris: "Ah, do ne estas tiom da homoj kiu uzas ekparolon kiel genevoj, ĉu ne?" No, estus pli bele se estus pli da homoj, ĉu ne? Do ni ĉiam parolas, reklamas, ĉu ne? Ekparolon, ĉar estis belega. Ni ambaŭ, vi kaj mi, ni faris la programon ni mem, kaj nun ni estas geonkloj, kaj jes, mi ĉiam diras, ĝi estis unu el la plej bonaj ŝtupoj por mi, ĉar vi lernas, sed kio mi faras nun? Mi volas uzi la lingvon, mi volas plibonigi, mi volas salti al pli alta nivelo, kaj unu el tiuj saltoj por mi estis ekparolu. Ĉar finfine mi povis paroli kun sperta esperantisto, ili helpis min, tiam mi intencis trapasi la kera ekzamenojn, du aŭ tri el ili bonege helpis min. Do pro tio nun mi faras tion, kiam Katalin proponis al la geonkloj, ĉu vi volas iu sense espertigi aŭ diri al la genevoj: mi specialiĝas pri helpado al la kera ekzameno. Do mi diris: jes, certe. Do mi helpis plurajn pasintan someron en la ekzercoj por la parola parto, ĉu ne? Ĉar tiu estas kelkfoje la plej timiga parto, ĉu ne? Por bil priskribo kotopo. Do la aŭdkompreno kotopo. Do estis
estis tre bone. Kai mi scias che tio estas helpa afero, kial? Ĉar mi faris tion, kiam mi devis volis trapasi la ekzamenon. Do. Tiel funkcias. Tiel iras la mondo. Yes. Kai mi iom scivoleme volas demandi al vi, koreaj genevoj tre ŝatas vin, ĉar via prononco de Esperanto estas tre bela kaj bona. Kai mi pensas ke vi ĝis nun ricevis tre diversajn genevojn. Yes, yes, estas do, estas genevoj, mi havis genevojn kiuj venas el multaj partoj de la mondo, kiel vi diris, jes ja, multaj el Koreujo, do mi estas tre feliĉa pro tio, ĉar unu el la aferoj pri Esperanto estas paroli kun la mondo, ĉu ne? Kaj tio signifas paroli kun la plej foraj partoj de la mondo. Ĉu do kompreneble por ni en Okcidenta Eŭropo, Koreujo estas unu el tiuj partoj. Do mi ŝategas tion. Jes, estis pluraj genevoj el Koreujo, kelkaj, ne multe, kelkaj el Japanujo, kaj genevoj el preskaŭ ĉiuj landoj el Eŭropo kaj el aliaj partoj de la mondo, do Kanado, Usono, Brazilo, jes, el Eŭropo, jes, ĉi tie en Britujo, Francujo, Nederlando, preskaŭ ĉiuj landoj, Germanujo, Italujo, Hispanujo, Kotopodo, jes. Do mi volas demandi al vi, do kian diferencon vi povas kapti de ili, do eŭropaj genevoj, aziaj genevoj? Do mi pensas ke do vi ambaŭ vi spertas instruante ilin al Esperanto, do kian diferencon vi povas kapti de ili? Do vi diris, ĉu ne, do la unua estas la prononco, mi supozas, ĉu ne? Do ne estas diversaj niveloj de prononco. Estas tio ke ili eble volas pli ekzerci sin en la prononco, ĉu ne? Ĉiuj fakte mi ne volas trovi nazia in au lingua in au cultura in differenza. Cioè resta differenza inter genevo kai genevo, la unuopa i genevo, i havas diversa in celo in au diversa in timo in, cioè ne, antau al veni alec parolu. Do, yes, aliai volas simple babiladi, aliai volas che oni correctu ilin kiel eble plej multe, kaj tio estas bona afero, ĉu ne? Ĉar en normalaj konversacioj oni ne korektas, sed ekparolo estas por tio, ĉu ne? Por helpi homo, ja, rigardu, vi kutime faris tiujn erarojn aŭ tiajn erarojn, ĉu ne? Do vi daŭre faras tiajn, do se oni ne atentigas la genevon pri tiuj, ili ne scios, ĉu ne? Ili ne rimarkos, ili ne ekscios, ili ne konscios en la estonteco pri la eraroj kto po. Do jes, sed jes, estas tia. Eble la plej granda diferenco estas tio, jes. Sed se estas iomete da cultura differenzo, mi povas diri, eble estas pli malfacile paroligi kutime asianoin ol aliai homoi. Ĉu ne? Do, kaj tio povas esti problemo, ĉar la celo en ekparolu estas ke la onklo parolu kiel eble plej malmulte. Ĉu ne? Kaj tio por mi kelkfoje povas esti problemo. ne, no. Do, oni devas vere exerci la genevojn, ĉu ne? Do, ke ili parolu
dico dopo, no? Tio povo testi che il foie io mette prima il fazzila, perché il cailando io un po' la lì, però lì, se mi ne vuole stroighi la differenza, no? Yes, bene. Fate mi scriva su la fin lavoraggio di Pia e Aferoi, cioè mi pensa che agiano i havas la eble io sente grammatica e te c'è ni havas iom alien lingvan construon compare con di europano i es americano i che mi iom polas to ci vi bone vidas che c'è vi ambo flanke vi instruas esperanton sed ili iam tutte propran lingvo construon do do viam bone spertis tian fonton do mi iam volas aŭskulti de vi la opinion. Yes, yes, do fakte yes, mi konsentas kun vi kaj fakte mi miras, ĉu ne? Mi ĉiam miras, ĉar la eŭropanoj kaj la amerikanoj, ĉar tie nuntempe oni parolas Europa in lingvoi. Yes, ili la europano e au la europano e kai americano ne conscias pri tio che ili havas facila laboro compare con asiano, cioè do mi ci ammiras, char chi ama asiano do cino au coreo au japano cotopo parola esperanton e buona livello, tio estas pli granda successo ol iu ajn europano. Kaj la europano ne konscias pri tia bonŝanco, ĉu ne? Fakte, estas homa en la homa naturo, kaj certe mi rimarkas tion en la lernado de miaj lernantoj. Estas emo kelkfoje ne ĉiuj, sed oni ciam revenas al sia propria lingua, cioè ne? Kai en la Francia oni diras tion, en la Germana, en la Angla oni diras tion, do kiel oni diras tion en Esperanto? Do mi ciam usas la vortoin de William Auld, cioè ne? La fama verkisto, instruisto, kai elstara esperantisto, cioè ne? Do pensu en Esperanto, lernu Esperanton en tiu maniero, ne ciam, comprenebbe, oni devas fari tion de tempo al tempo, sed ne ciam revenu al via denasca lingvo. Provu capti la grammaticon, la syntaxon, la parolmanieron de Esperanto en Esperanto, kai lernu de bonai esperantistoi, kai vi comprenos Esperanto. Sed yes, io mette devigas. Por paroli al vi, yes, mi vidas che bedaurinde mi tutte ne conas lingvoin au grammaticon de asiai lingvoi, do mine povas helpi la lernanto in tiu sense, sed mi vides che yes, ia, estes multipli malfacile, cioè, cer fin fine la structuron, la syntaxon, la basan structuron della lingvo oni creis della Europa de Europa e lingua, cioè ne do mi voles dire la base strutturon de Esperanto cotopo oni creis de Europa e lingua do yes. Ĉu tio respondis vian demandon? Mi ne scias. Yes, mi nur volas dividi mian senton kaj penson kaj ne gravas. Mi nur volas iomete demandi pri kia afero. Ĉar mi ne povas al ĉiuj tian demandon ĵeti, ĉar aliaj tute ne spertis instrui Esperanton al azianoj. Ili ne povas kapti tian sencon. Do mi hodiaŭ bonŝance povas demandi al vi pri tia afero. Eble ni jam diris tion, sed kiam do ekzemple en UEA facila, sed ne nur en la campo de instruado. Se vi volas, se verkisto au instruisto au
giornalisto mi decías, kiam vi verkas ion ajn, kaj vi havas tiklan esprimon por scrivi, por verki en Esperanto, kaj vi ne povas, vi ne estas certa pri tio, do la bona regulo ciam estas ĉu aziano comprenus tion, ĉu ne? Ĉar kelkfoje vi denove revenas al via denaska lingvo, kaj kompreneble mi povus diri aferojn en Esperanto kiuj ne vere estas esperantecaj. Mi povus diri tiajn aferojn al alia italo, kaj nur pro tio ke li havas la saman denaskan lingvon kiel mi havas, li komprenus. Yes? Same la angla, kompreneble nun mi regas la anglan je solduni, do. Same la angla, ĉu ne? Do mi povus diri aferon al brito, al usonano, en ne bona Esperanto, sed tiu brito komprenus nur pro la denaska lingvo, ĉu ne? Do, kaj vi ne devas fali en tiujn kaptilojn, vi devas pensi, ĉu ruso komprenus min, ĉu homo el Irano comprenus, ĉu aziano comprenus, ĉu japano comprenus min, kaj se vi estas sufiĉe memfida, kaj se vi estas sufiĉe certa ke aziano ja comprenus min, bone, tio estas sukcesa Esperanto, ĉu ne? Kaj mi ne povas trovi la precizajn ekzemplojn, sed tiuj aferoj okazas ĉiun tagon, ĉu ne? Ĉiun semajnon. Do, jes. Yes, tre interesse. Do vi iom volas demandi al vi pri Poznan, Sesio? Yes, yes. Do kiajn impresojn ĝis nun vi ricevas? Yes, bone. Do ni diris ke mi faras multajn aferojn, do kaj ni ne menciis tion, do jen grandega lia parto de mia vivo nuntempe en Esperantujo. Yes, do en 2021 mi decidis aligi alla interlinguistica e studoi en Poznano. Temas pri triara curso post grada curso en universitata curso en Poznano, Pollando. Prenas multe el mia tempo. ciun jaron ni pasigas semajnon en Poznano mem, je la komenco de la jaro, en septembro. La curso, do la strukturo de la curso estas tia ke gi havas, do gi daŭras tri jarojn, mi diris, do gi havas ses semestrojn. Ciun semestron estas malsimilaj studobjektoj kun hejmtaskoj, hejmlaboraĵoj. Je la fino de ciu semestro estas ekzamenoj. Kaj nuntempe fakte ni estas preskaŭ, ni alproksimiĝas al la ekzamenoj de la tria semestro, do la unua semestro de la dua jaro. Ili okazos en februaro, samtempe komenciĝos la kvara semestro, do la dua parto de la dua jaro, kaj post tio ni devos decidi pri nia specialiĝo por la tria jaro, kiu estos la fina jaro. Do jes, la mia impresoj, belege, estas belega afero ke ni povas cesti partopreni en universitat nivela curso en Esperanto, ĉu ne? Kaj ni povas esti fieraj por Esperanto, por diri al ĉiuj jes, ja, ni faras postgradan Esperanto do kurson en Esperanto, sed ne estas nur lingva kurso, ĉu ne? Estas la fakoj fakte estas fonologio, morfologio, sintakso de Esperanto, gramatiko de Esperanto, generala lingvistiko, interlingvistiko, do la evoluo de la planlingvoj,
inter kiuj estas Esperanto, sed mi studas ĉiujn planlingvojn, mi ŝategas tiun fakon. Krome estas literaturo, do ni studas la periodojn de la Esperanto-literaturo, kaj tio estas tre interesa, estas vastega campo de nove, ĉu ne, do ni povus perdigi. Yes, do l'esperto, la belega esperto estas che spite la pandemion ne successis voyagi, cioè ne chiam vi faris la curso non i voyagis al Poznano du foioin, cioè ne nun estas nur unu foio, kiu iu sense estas pli bona fero, ĉar oni povas pli bone passigi tempon por fare la em laboraggio in studadi por la esameno e cotopo. Do nun tempe ni esta sem Poznano unu semainon en settembro, se kai tio estas belega esperto, do mi certe mi ne shatus. Fate mi eble mi ecne aligius alla curso se gi estus nur interreta curso. Do tiui semainoi, quancam temas nur pri unu, pasintiare, unu ciare, unu venontiare, estas lau mi la plei bela afero, rencontigi cun aliai esperantistoi, esti studento en universitato, por mi coni novan urbo, mi ja estis en Pollando, se ne en Poznano, Poznano estas belega historia urbo de Pollando, de centra Europo, pasintiare ni visitis la urbon Turun, kiu estas interalie la urbo kie naskiĝis Koperniko, la astronomo, ĉu ne? Kaj ankaŭ estas la urbo de Antoni Grabowski, ĉu ne? Elstara esperantisto, kiu tradukis Sinjoro Tadeon, kemiisto, do famulo en Pollando, sed ankaŭ famulo en Esperantujo. Ni vizitis lian lernejon, kotopo, do estis belege. Do ĉiuj tiuj aferoj mi ŝatas. Compreneble, oni devas pasigi tempon por legi librojn, studadi, fari la exerzojn, fari la emlaboraĵojn, do kaj ni ĉiuj estas diversaj homoj, ĉu ne? Do kvankam ekzemple la emlaboraĵoj estas nur inter kvar okdek paĝoj, sed oni ne volas fari fuŝaĵon, ĉu ne? Do ekzemple mi ĵus finis emlaboraĵon por literaturo, kaj mi pensis: bone, mi legis la libron, mi devas pripensi pri tiuj aferoj, la demando estis sufiĉe specifa, do mi volis paroli pri, ĉu ne, do kaj tio postulas tempon, ĉu ne, do sed bone, mi ŝatis fari tion, do jes, nuntempe ni estas je la pli malpli je la mezo de la curso, no? Sed eble ni devas paroli mi kaj vi, cioè vi spertis tion, cioè post io rencontigio. Cioè, esempio per la specialigio, cioè en la tria iaro ne deva specialigido. Mi ne havas ideo, oni ne donis al ni suffice da materialo por compreni kion pli bone fari, do mi ancora havas multa in demando, mi ne zias pri kio mi specialigios. Do, yes, ebbe ni parolo sposte, cioè, poste. Yes, se vi volas. Yes, anca tri coreoi aligis al tiu Poznan sesio, so, yes. Tu, kia estas ili? Bone, sed vidu, tiu estas uno el la bedaurindai aspectoi, cioè, char, estas belege, cae bonege, comprenebbe che ni havas la interreto, ni havas la Zoom, do, la unua sesio occasis en septembro 2021. Do tiam ni estis ancora prescau tutte involvita in la pandemia, cioè ne? Do facte mi memoras che mi devis fari, mi devis avi attestilon pri mia san stato, por eniri Pollandon, por re eniri Britujon, tiam mi devis fari teston, cioè en Pollando, do estis complice cotopo, do en tiu unua sesio fakte dude homoj successe partoprenis, do belege, sed ciui, prescau ciui
de Europa. Ciui alia estis en la interreto, do bonege, compreneble, sed vidi visagion en la interreto ne estas la sama afero, ciu ne, do, tiu estis la unua iaro, la dua iaro ocasis, do, la comenzo della dua iaro ocasis pasintan settembro, cae tie iam en Europa estis tutte malsimile afero, oni estis prescao libera voyagiado, cae felice venis du homoi el Brasilo, fatte estis alia brasilano, se li loggias, mi credes, in Europa, do estis homoi el Brasilo, estis... se neniu el asiano, do crom estis homo el Indonesio, li venis anche o pasintan iaron. Sed la Cino e la Coreo ili ne venis o ne povis veni, estis pli malfacile, do estas pli malfacile, cioè ne chiam vi estu, chiam vi vidas, chiam mi diris, homo e nur en la interreto, estas pli malfacile, do estas pli, estus tre bele, se ciui o presco ciui successos cesti, cioè sur loche venon tagnaron almeno por la tria iardo, non mi povas diri tion. Non mi volas pensi chiom da homo il coreuio estas en la curso un, du o tre, ciu vi scias? Yes, mi bone scias, ĉar ili multe demandis min antaŭ ol komenci. Esta street, ¿no? Esta street. Yes. La curso ne estas facila, ĉu ne? La ne estas facila. Ĉio estas sufiĉe defia, ĉu ne? La faco, la temoj mem, la facoj, la studfacoj, la laboraĵoj, ĉu ne? Kaj ankaŭ la praktika funziado, ciò ne della curso, la examen, estas malfacile, cio estas malfacile, do. Sed, ni iras. Cai do, comprenebbe, cio estas suffice isolita, do, anche a mi mi sentas, e la comenzo estis quelcai Skype conveno, e anche uni provis, sed ni amavas la saman disponeblon, la saman tempo, do. Do mia sentas min io mette isolita in cio, cioè in la decido, in la studado, in... cai mi credas che cio eble sentas sin tiel, do tio ne estas facila parto della curso, sed esprelebe ni cio contribuas cotopo. Yes. Bone. Yes, tre belega racconto. Yes, parte antaŭe mi vojaĝis al Poznano du fojojn en unu jaro. Tiam laŭ mi estas tre plaĉinda afero estas ke ni samkolegoj povas diskuti pri tia temo. Do ili havas sian propran opinion, do mi aŭskultante ankaŭ mia opinio aŭ ideo iom grandiĝas kaj aliflanke iras, do mi tre ŝatas tion. Yes, prave. Kaj vi estis, do kompreneble estas klara afero. Du semajnoj estas pli bone ol unu semajno. Du semajnoj estas duoble, ĉu ne? Do stultaĵo, sed tio gravas, ĉu ne? Kaj ne nur duoble, sed ankaŭ la frequenza, cioè ogni vidis la alia in homo in settembre, cai post ses monato, mal pli ol ses monatoi, cai ancau tio gravas, char se vi vidas unu la alia in post unu iaro, esto prescau, vi devas de nove reconatigi, cioè vi comprenas, cai ancau tio estas ne bonega afero, sed aliflanche ni povas fari cio in interreto, ni povas vidi la instruistoin, ausculti la prelegoin, kai pro la interreto oni povas inviti pli da exterai
prelegantoi, ĉu ne? Do ekzemple ni pasintan jaron ni havis Humphrey Tonkin estis prelegantoi ekzemple el Brazilo, kiu ne povus veni kaj anche in Europa, eble homo i havas ne havas sufficie da tempo, ĉu ne? Do ekzemple la mia compreno mi just ricevis la programon kaj jes estos du aŭ tri prelegantoj el aliaj partoj de Eŭropo, verŝajne ili ne havos tempon por ĉeesti surloke, do tio estas bona aspekto ĉiuj aliflanke por la studentoj jes estas iom pli malfacile, do mi preferu se estus ancora du sesioj surlokaj, sed jes, sed la costo estas mal pli alta, ĉu ne? Ĉar oni ne devas vojaĝi. Jes, certe. Jes. Jes. Do, multaj koreoj diras al mi, ke via prononco de Esperanto estas bela kaj bona. Do, kie vi ni povas fariĝi? Kie vi ekzercu? En la prononco, do. Mi dirus provu auskulti kiel eble plej multe kaj kiel eble plej ofte da bona prononco, da bona legado, ĉu ne? Ekzemple la famaj ekzercoj de profesoro John Wells, sed ankaŭ paroladoj de homoj kiuj bone kaj klare parolas. Do tio estas la unua paŝo, sed estas la unua paŝo el du, sed la plej malgranda paŝo, ĉar la dua kaj plej granda paŝo estas ekzerci sian propran prononcon, ĉu ne? Do homoj diris al mi je la komenco, kaj mi diras la saman konsilon: uzu la voĉon kiel eble plej ofte. Do se vi legas, legu laŭte, ĉu ne? Legu laŭte, provu registri vin se vi povas kaj reaŭskultu vin, ĉu ne? Ĉar kiam vi parolas, no, mi estas tre kontenta ke homoj havas bonan ideon pri mia prononco, sed mi neniam aŭdas mian voĉon, ĉu ne? Do ni ne aŭdas nian propran voĉon, aliaj homoj aŭdas ĝin. Do la sola maniero por aŭdi vian voĉon estas registri vin kaj reaŭskulti vian prononcon. Tion mi kaj provu kompari ĝin kun tiu de aliaj. La jes, do tio estas la du paŝoj. La lia konsilo estas: do uzu spertulojn, uzu homoj kiuj povas helpi vin, ĉu ne? Kaj neniam hontu pri... Do mi havas du aŭ tri esperantistoj kiujn mi alte taksas, kaj mi uzas ilin kiel miaj instruistojn aŭ korektantojn, ĉu ne? Do ekzemple du ekzemploj. Unue, nuntempe mi legas por UEA facila, ĉu ne? Kaj la Anna Lowenstein faris prelegon en la Londona klubo antaŭ du semajnoj, kaj la titolo estis: ne estas facile verki facile. Kaj tio estas vera pri ĉiuj aspektoj de la produktoj de la retejo, de tio kiu ni produktas. Do estas vera pri la artikoloj, la teksto, estas vera pri la legado, estas vera pri ĉio, ĉu ne? Pri kelkfoje ni havas demandojn, ĉar ni diras: ĉu tiu esprimo estas bona, ĉu tiu esprimo taŭgas por lernantoj, ĉu ni diru tion tiel aŭ tiel, kaj se ni diru tion tiel, ĉu ili komprenus aŭ ĉu demando aperos en lia menso, kotopo. Por la prononco, por la voĉlegado,
Kia mi legas kai registras, kai ne ciam, sed de tempo al tempo venas bonai commentoi de la teamanoi, chi diras, ah, attentu, Rizzo, vi pronunzis tiun so, zo, cotopo, yes? Char, che de nove la, la causa estas la denasca lingua, cioè, au, au, au la du lingua, il convertime non mi avas la italan cae la anglan, sed povas esti che quelcae pronunzoi estas tiom registritai in dia cerbo, che se vi legas sen pripense, vi ne conscias pri pronunzo chi unestas tutte esperanta, cioè, cai por italo i povas esti la so, la zo, povas esti la ho, e la comenzo della vortoi, cai tiel plu, povas esti che vi simili agli spanoi che italo i povas metti la ci un volto in uno post la lì anche in estas do se ne estas clara pauso inter la vortoi povas esti problema cioè ne por esperanto do esemple mi voclegis por lerno libro anta uno iaro do ni voclegis professie en la en professia studio en Londono. Do oni devis registri la vocion kai tiu in vocion oni povos audi por ciam. Cioè, se homo ja accettas la libron, do tio devis esti professia registrado da po. Do mi unue mi havis la honoron partopreni, mi estis tre felice che oni petis min, cioè tio significa che homo i taxas mien pronunzon. Sed ni ciui eraras, cioè, doc tiui malgrandai au grandai pronunz problemoi ne raitas esti en professie registrita producto, cioè, do, exemple, iela comenzo, mi memoras, che mi diris, do, ciu estas la nomo de la creinto de nia belega lingua, cioè, do, mi nature dirus Zamenhof. Do, mi diras Zamenhof, cioè, se mi diras Zamenhof, tio estas tre bona itala pronunzo, cioè mi tutte malaperigas la ho en la mezzo della nomo, cioè, estas Zamenhof, cioè, do, mi diris Zamenhof, do, tutte ne estis la ho tie, sed mi ne consciis pri tio, nur ciam homo, alias pertulo, audis min, du au tri foioin, cae li rimarcigis al mi la eraron li diris attentu mi ne audis suffice bone audis la ho do tio povas do pro tio mi diras usu alia in bona in esperantisto in cune do tio i tre pasci legu laute registru vin kai usu bona in instruisto in kiel vi pardon petas yes kiel vi di usu Yes, dankon, yes, mi prova, sed mi ciam provas esti attenta, char la dangero estas fali en tiu in truo, in cune, en tiu in problema in truo, in cune, do, por facila, antau du au tri articoloi, mi legis, mi forgesas, estis nomo de lando, un nomo de landoi, en quiu estas la so, la litero so, en la meso de la vorto, ca in nature mi pronunzus gen zo, ne so. Ca in mi registris, mi pensa, ah, bonega registrita. Sed, du foio, du altri foio, mi diris, do, ciu estas, eble estis la comenzo, eble estas la lando sveduio, cae mi diris sveduio. Sed la commenza della vorto estas la so, do mi pronunzi zo. Cae, povas esti malgranda fero, sed tio montras che se aliai homoi attentigas vin, vi rimarcas tio in afero. Cioè, se neniu iam attentigas vin, vi daure dirus la aferon malbone. Cioè, cae
ofte tio ne gravas, sed kelkfoje tio ja gravas, kaj homoj miskomprenus min. Do, pro tio ni devas provi prononci kiel eble plej ĝuste. Yes, vi tute pravas. Mi pensas ke mi tute ne konsciante la tempon, mi tre longe kaptis vin. Yes, yes. Do eble nun mi devas foriri. Yes. Preskaŭ. Yes, yes. Yes, do en la fino, do kion vi volas diri al niaj abonantoj? Uf, kion mi volas diri? Mi ne scias. Dankon pro tio ke vi volis spekti tiun intervjuon. Gratulon pro tio ke vi lernadas Esperanton. Kai se vi estas lernanto, kai se vi havas demandon, mi estas je via dispono. Se vi volas partopreni en la kursoj de la Londona Klubo, faru tion. Se vi volas partopreni en ekparolu, mi ege rekomendas tion. Kai yes, legu, ĉu ne? Legu laŭte, jen la fina de nove, la fina commento. Legu multain librojn en Esperanto kaj legu ilin laŭte, do yes. Bone. Yes, dankon hodiaŭ. Mi ekre dankas vian karan tempon kaj belajn kortuŝitajn rakontojn por nia kanalo. Do ni finu la intervjuon kaj mi esperas ke vi partos bone kaj vi gvidos multajn diversajn knebojn daŭre kaj ankaŭ engvidu en Londona Klubo bone kaj mi ekre dankas vin. Dankon, ĝis la revido. Ĝis la revido, ĝis. Ĝis.